An official spokesperson reiterated that the United States recognizes Arunachal Pradesh as Indian territory and firmly opposes any efforts to assert territorial claims across the Line of Actual Control. This statement came shortly after the Chinese military restated its claim over the region following Prime Minister Narendra Modi's visit there. Earlier in the week, Chinese Defense Ministry spokesperson Senior Colonel Zhang Shaokang asserted that the southern part of Xizang or Tibet belongs to China and vehemently opposed what they referred to as so-called Arunachal Pradesh, which they claim was illegally established by India. Can I also get your comment on that as well? So let me take your first question. The United States recognizes Arunachal Pradesh as Indian territory, and we strongly oppose any unilateral attempts to advance territorial claims by incursions or encroachments, military or civilian, across the Line of Actual Control. And I think I'm going to need you to repeat your follow-up. So, Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik daknang? Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, Plus F marka donggipako? Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongja? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon Plus F marka donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikron chinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtangrikaniko uijaora mainasa brinskaengjok? Indiba mingsao bilongen dingtangrikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. Plus F marka donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo.